Hello, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi chaw paˆ teˇ hpaˍ-oˬ, teˇ g'aˇ le le zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ cawˬ taˍ-oˬ laˇ. Ha lehˬ dawˇ sha biˇ ve daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ teˇ nyi hpehꞈ piˇ-oˬ tehꞈ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh laꞈ sheh caˉ laˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi lehˬ, 2024 hk'awꞈ April ha pa 12 shiˉ peuˬ shehˆ nyi lawˇ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ shawˉ naꞈ teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ awˬ pon lo yuˬ taˍ ve lehˬ, Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ ve 18 ma ka naˉ 22, 23 hpehꞈ ve yoˬ. Yeˍsuˆ tawˆ ve htaꞈ g'a kaˇ ve teˇ yanˇ, nawˬ teˇ ceuˬ loˍ sheˍ ve yoˬ. Nawˬ hk'a cawˬ ve mawˇ jeˬ htaꞈ hawˉ baˬ leh haˍ yaˇ g'awˇ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ pehˬ piˇ-oˆ. Mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo awˬ hpfuhˇ hk'aˆ ve mawˇ nawˬ cawˬ taˍ tuˬ yoˬ. Peuˬ leh nawˬ k'awꞈ laˬ leh ngaˬ hk'aˇ suh laˬ-oˬ tehꞈ yawˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Chaw oˇ ve lehˬ, tawˇ chi htaꞈ g'a kaˇ ve teˇ yanˇ, yawˇ dawˇ haˍ jaˇ ve awˬ lawn k'o, yawˇ paw sha jaˇ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Baˬ taˉ cawˇ ve htaꞈ baˬ taˉ g'a tuˬ loˍ ve yoˬ. Ngaˬ bon maˍ htaˇ teˇ pawˆ k'oˆ jaw naˍ, maˇ k'oˆ jaw naˍ maˇ shiˍ. Mawꞈ peh jaˇ ve chehˇ kuiˬ teˇ kaˬ lo mawꞈ htaw paˍ teˇ hpaˍ hk'aˬ hk'e te htaw le k'oˆ k'o, mawꞈ teˇ hpaˍ ve mawˬ g'a kuiˬ lo maꞈ paoˬ shiˍ htaꞈ awˬ hk'aw htaw leh awˬ hk'aw ve awˬ g'uiˬ yuˬ tawˆ a peuˬ hk'awꞈ nawˉ, oˇ awˬ hk'aw lo mawꞈ laꞈ sheh hkaˆ keu g'a lawˬ ehˍ awˬ hk'aw htaw paˍ leh awˬ hk'aw caˇ tuˬ keu a piˇ ve. Mawꞈ teˇ hpaˍ chi yaꞈ la leh maꞈ paoˬ shiˍ oˇ ve awˬ hk'aw hpfuhˆ nyi hpfuhˆ nyi leh laꞈ sheh k'ehˉ keu leh yuˬ leh caˇ ve. K'o k'o, lawˇ hpaꞈ uiˍ ve pa taw teˇ shiˍ le le kaꞈ htaw paˍ leh keu a pa taw, laꞈ sha paˉ kaꞈ yuˬ laꞈ mehˍ paˉ kaꞈ yuˬ leh hk'a te caˇ chehˇ ve. Oˇ hk'e ve awˬ htaˇ mawꞈ htaw paˍ chi laˬ laˇ k'o, mawꞈ teˇ hpaˍ chi kawˆ jaˇ ve a pa taw, oˇ maꞈ paoˬ shiˍ hk'aw keu a ve caˇ tuˬ htaꞈ laꞈ sheh hk'a te tsuhˆ tiꞈ a leh, g'awˬ tawˆ a ve teˇ yanˇ laꞈ sheh tsuhˆ tiꞈ a ve pa taw, awˬ k'oˍ chi a tawˆ la maˇ gaˬ, a maꞈ paoˬ shiˍ hk'aw hkaˇ ve. Chi pa taw g'uiˇ hpaweh maˇ g'a htaˇ awˬ leh meuˇ gaˬ leh, mawꞈ teˇ hpaˍ chi mawꞈ htaw paˍ ve laꞈ sheh hk'aw gaˬ leh a shaꞈ g'a shonˇ ve yoˬ. Yawˇ hui teˇ hpaˍ chi yawˇ hui tsuhˆ taˍ ve, yawˇ hui ve caˇ tuˬ tsuhˆ taˍ ve chi htaꞈ hpehˇ baˬ k'o, yawˇ ve laꞈ sheh chi hk'a sha sha tawˆ la g'a ve kaꞈ, yawˇ hui caˇ gaˇ jaˇ leh tsuhˆ tiꞈ taˍ ve htaꞈ maˇ hpehˇ baˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, laꞈ sheh maˇ g'awˬ tawˆ g'a leh maꞈ paoˬ shiˍ htaꞈ chiˇ k'ai maˇ g'a leh, mawꞈ htaw paˍ ve laꞈ sheh hk'aw lo teˇ hkeh peuˬ teˇ hkeh gaˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Baˬ kuiˬ baˬ cawˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ maˇ baˬ ve pa taw, awˬ leh meuˇ k'o a shaꞈ g'a shonˇ ve yoˬ. Mawꞈ htaw paˍ ve cuˇ yiˍ kaꞈ ngaˬ hui awˬ pon henˇ kuiˬ jawˬ kuiˬ hpehꞈ ve hk'e le, ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ mawꞈ hk'e le, lawˇ hpaꞈ uiˍ leh sheˉ lai leh baˬ cawˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ maˇ baˬ k'o, awˬ leh meuˇ gaˬ k'o, ngaˬ hui htawˇ neˇ haiˬ ve va awˬ hk'aw yaw la k'oˆ ve htaꞈ kaꞈ hpeuꞈ maˍ laˇ chehˇ ve teˇ ceuˬ kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ ve 18 ma ka naˉ 33 awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh lo yaˇ nehˬ teˇ g'aˇ laˬ ve hkuˉ te ve paw sha ve chaw aˉ paˍ hpehꞈ ve yoˬ. Daꞈ ve shaˍ laꞈ awˬ co tiꞈ ha tiꞈ g'aˇ tuˬ ngaˬ aˬ htoꞈ ma g'a te tuˬ le, ngaˬ htaiˍ hk'awꞈ g'a tuˬ aˬ htoꞈ ma g'a te tuˬ le tehꞈ ca na la htaˇ Yeˍsuˆ k'oˆ ve, Chaw htaꞈ taˇ tiˇ pehˍ, haˉ chawˇ haˉ paˆ taˇ te, nawˬ pa nawˬ e htaꞈ yaw yaˇ te maˇ heˆ ve shaˉ hkiˆ taˇ hkanˍ, shu mawˇ shu jeˬ htaꞈ taˇ sheˉ lai k'oˆ ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ g'aw maˍ piˇ a ve teˇ yanˇ htaˇ, Oˇ, ngaˬ te biˇ peuˬ yaˇ nehˬ htaˇ kaꞈ, teꞈ chiˉ maˇ loˍ k'o ngaˬ htaiˍ hk'awꞈ ve g'a yuˬ laˇ tehꞈ k'oˆ htaˇ, Yeˍsuˆ k'oˆ piˇ, Maˇ heˆ sheˍ. Nawˬ teˇ ceuˬ loˍ sheˍ. Nawˬ ve mawˇ jeˬ htaꞈ hawˉ baˬ leh haˍ yaˇ g'awˇ yaˇ pehˬ piˇ a leh nawˬ awˬ to ngaˬ hk'aˇ suh laˬ-oꞈ. Mvuhˇ naw ma hk'oˆ nawˬ awˬ pon mawˇ jeˬ cawˬ maˇ jaˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ htaˇ, yawˇ yaˇ nehˬ chi teˇ g'aˇ chi yawˇ paw sha jaˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ yawˇ maˇ baˬ g'a ve pa taw, yawˇ ca ve htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ maˇ g'a taˉ leh shonˇ k'ai ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chi hk'aw lo yaˇ nehˬ teˇ g'aˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo daꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ chi aˬ htoꞈ ma le. G'uiˬsha ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ htaꞈ ce ka ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ haˉ chawˇ haˉ paˆ maˇ te, chaw htaꞈ maˇ tiˇ pehˍ, shu mawˇ kaꞈ maˇ hk'awˇ, shu maˇ heˆ ve shaˉ hkiˆ kaꞈ maˇ hkanˍ, awˬ pa awˬ e aꞈ kaꞈ maˇ yawˇ maˇ yan maˇ te. Chi hk'e te ce ka chehˇ ve pa taw, yawˇ awˬ pon biˇ lawꞈ jaˇ-oˬ ve yoˬ tehꞈ yawˇ dawˇ ve yoˬ. Chi pa taw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi a, nawˬ meh bon hkawˇ chi teˇ hpaˍ htaꞈ ce ka ve tehꞈ tehꞈ k'o, nawˬ cawˬ ve mawˇ yuˬ leh haˍ yaˇ g'awˇ yaˇ pehˬ piˇ a neˬ tehꞈ k'oˆ piˇ htaˇ, yawˇ bon hkawˇ chi ve htaꞈ ce ka maˇ g'a, dawˇ haˍ jaˇ ve awˬ hk'aw lo tawˆ k'ai ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Awˬ lawn chi teˇ hpaˍ ngaˬ hui bon hkawˇ laiˉ pawˆ g'a ka taˉ peuˬ ve htawˇ, yaꞈ shawˉ naꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ dawˇ nawˇ leh awˬ g'aˇ k'awꞈ piˇ laˇ gaˇ ve awˬ lawn shehˆ maˬ cawˬ ve. Teˇ maˬ, kuˉ te ve paw sha ve chaw haˉ chi paˍ chi teˇ g'aˇ yawˇ ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ htaꞈ yawˇ g'aw leh na yuˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo na yaꞈ a ve, na g'a hpiˉ a ve, oˇ ve chi htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, maˇ g'a te k'oˆ ve teˇ hpaˍ htaꞈ yawˇ maˇ te a ve pa taw, yawˇ hk'aˇ yawˇ daꞈ jaˇ-oˬ tehꞈ dawˇ ve. Awˬ tehˬ awˬ na Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve bon hkawˇ chi maˇ g'a te ve aꞈ maˇ te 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 chehˇ ve pa taw daꞈ jaˇ ve k'oˆ ve aꞈ kehˉ, te-oˬ k'oˆ ve pa taw g'a ve awˬ bon awˬ hk'aw lo daꞈ ve htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ heuˆ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve. K'o yawˇ k'o awˬ hk'aw leh, haˉ chawˇ haˉ paˆ taˇ te k'oˆ leh ngaˬ haˉ chawˇ haˉ paˆ maˇ te. Shu mawˇ taˇ hk'awˇ k'oˆ a maˇ hk'awˇ. Maˇ heˆ shaˉ hkiˆ taˇ hkanˍ k'oˆ a maˇ hkanˍ. Awˬ pa e htaꞈ yawˇ yaˇ te k'o, yawˇ awˬ pa e htaꞈ kaꞈ yawˇ yaˇ te chehˇ ve. Oˇ k'o, yawˇ chi a, maˇ te ve naˉ, yawˇ awˬ to maˇ te naˉ, maˇ heˆ ve teˇ hpaˍ htaꞈ teˇ chiˉ kaꞈ maˇ te ve hk'e le. Aˬ htoꞈ ma k'awꞈ hpehꞈ chehˇ sheˍ le k'o, te cawˇ ve htaꞈ kaꞈ maˇ te ve chaw k'awꞈ hpehꞈ ve. Te cawˇ ve htaꞈ maˇ te ve k'oˆ ve chaw awˬ liˇ tawˇ hkawˇ chi teˇ hpaˍ k'oˆ chi aˬ htoꞈ ma ve awˬ lawn le. Chaw yaˇ chaw chaw ha k'aˉ daꞈ tuˬ, ga daꞈ tuˬ, te tuˬ awˬ pon k'oˆ taˍ ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ hpehꞈ kaꞈ yawˇ maˇ te. Awˬ liˇ tawˇ hkawˇ taˇ te k'oˆ ve pa taw yawˇ maˇ te, te chehˇ ve teˇ chiˉ kaꞈ maˇ te ve pa taw teˇ chiˉ kaꞈ awˬ bon maˇ g'a ve, teˇ chiˉ kaꞈ daꞈ kuiˬ maˇ cawˬ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ tehˬ awˬ na ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ k'oˆ ve chi g'a te tuˬ ve, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve, Nawˬ awˬ to htaꞈ ve hk'e nawˬ awˬ paˇ awˬ kui chehˇ ve chaw htaꞈ haꞈ-oꞈ. Shu nawˬ hui htaꞈ te laˇ piˇ lawˬ gaˇ hk'e shu htaꞈ awˉ lawˉ te piˇ-oˆ. Shu mehˆ hpfuhˇ teˇ paˉ htaꞈ la k'o teˇ paˉ hk'oˆ piˇ-oˆ. Te laˇ k'ai tcuh laˇ-oˆ, nyi laˇ k'ai-oˆ. Chiˇ gaˇ ngaˬ gaˇ ve chaw htaꞈ piˇ-oˆ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve bon hkawˇ awˬ hk'aw lo taˇ te k'oˆ ve teˇ maˬ, teˇ maˬ kaꞈ maˇ cawˬ. Hk'a peu-eˬ te k'oˆ ve ceh tiˉ cawˬ ve. Chi pa taw yaˇ nehˬ chi ve htaꞈ kaꞈ yawˇ aˬ htoꞈ ma k'awꞈ te tcuh le, yawˇ k'awꞈ te tcuh ve a. Nawˬ teˇ ceuˬ loˍ sheˍ. Nawˬ hk'a cawˬ ve mawˇ jeˬ htaꞈ hawˉ baˬ leh haˍ yaˇ g'awˇ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ pehˬ piˇ-oˆ. Chi ve htaꞈ nawˬ te. Chi ve htaꞈ te, naˬ sheh htaˇ nawˬ maˇ te ve oˇ teˇ hpaˍ nawˬ maˇ te k'oˆ ve aꞈ kehˉ, oˇ ve maˇ te ve htaꞈ biˇ tcuh gaˇ k'o, chi ve htaꞈ te, chi ve htaꞈ te k'o oˇ ve teˇ hpaˍ biˇ la g'a ve yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ na yuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, maˇ g'a te, maˇ g'a te k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui jaw a leh, ngaˬ hui jaw hpaw ve chi maˇ g'a te ceˇ, oˇ maˇ g'a te ceˇ k'oˆ leh, maˇ g'a te ve htaꞈ jaw a leh maˇ te leh ngaˬ hui daꞈ-oˬ ve tehꞈ dawˇ k'o maˇ heˆ sheˍ. Te k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui maˇ te ve ceh ceh, maˇ g'a te k'oˆ ve htaꞈ nawˬ maˇ te leh nawˬ daꞈ ve aꞈ kehˉ, te k'oˆ ve htaꞈ nawˬ maˇ te ve ceh ceh, nawˬ biˇ la maˇ g'a k'oˆ ve chi, hkuˉ te ve paw sha ve chaw haˉ paˍ chi awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve pa taw, teˇ nyi le ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ htaˇ, ce ka ve k'oˆ ve aꞈ kehˉ, shu htaꞈ daꞈ tuˬ te piˇ ve k'oˆ ve teˇ maˬ chi daꞈ jaˇ ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ a shaꞈ teꞈ hk'aˇ teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw, maˇ te k'oˆ leh ce ka ve aꞈ kehˉ, te-o k'oˆ ve htaꞈ te biˇ g'a ve chaw hpehꞈ tuˬ loˍ ve awˬ lawn cawˬ kaˬ lo teˇ maˬ g'a mawˬ ve yoˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ k'o awˬ hk'aw leh, hkuˉ te ve paw sha ve chaw haˉ paˍ chi lehˬ, yawˇ ve mawˇ teˇ hpaˍ chi yawˇ htaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ hpeh tiˍ sheˍ ve yoˬ le. Mawꞈ teˇ hpaˍ lehˬ, maꞈ paw shiˍ hk'aw lo cawˬ ve caˇ tuˬ, yawˇ ve caˇ tuˬ htaꞈ maˇ hpehˇ baˬ ve pa taw, yawˇ ve a shaꞈ g'a shawehˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, yaꞈ nyi paw sha ve chaw chi teˇ g'aˇ kaꞈ yawˇ paw sha ve mawˇ, yawˇ ve mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ pa taw yawˇ lawˇ hpaꞈ uiˍ ve, yawˇ sheˉ lai ve, yawˇ tuˍ ve neˉ ve, neˇ maˇ laˇ awˬ hkawˇ tuˍ ve neˉ ve k'oˆ laˇ k'o jaˇ-oˬ ve, aˉ nawˇ k'oˆ laˇ k'o, chi hpaˇ aˉ nawˇ mehˍ, chi hpaˇ chi ma awˬ g'a ca nawˆ awˬ mehˍ k'oˆ laˇ k'o lehˬ, ngaˬ hui chaw moˍ chaw cuˉ awˬ kaˬ lo chaw tuˍ chaw chaꞈ chaw chiˆ k'oˆ gaˇ ve le. Aˉ nawˇ hk'e le ve chaw, ca nawˆ awˬ hk'e le ve chaw ngaˬ hui maˇ hpehꞈ tuˬ loˍ ve. Oˇ ve chaw ngaˬ hui ve mawˇ aꞈ ngaˬ hui sheˉ lai ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui yuˬ tiˍ a ve aꞈ k'oˆ chehˇ ve. Oˇ ve teˇ hpaˍ chaw aˬ htoꞈ ma hpehꞈ piˇ lawˬ le. Yaꞈ nyi shaˍ bawˆ e ve chaw teˇ hpaˍ heh nuˇ bawˆ ve, hkuiˉ zuhˬ bawˆ ve, yehˬ miˉ tawˍ bawˆ ve, ngaˬ hui shaˍ bawˆ chehˇ ve, laˇ teˇ hpaˍ ngaˬ hui bawˆ ve, htaꞈ ma taw chi ve aꞈ bawˆ ve le. Awˬ shaˍ caˇ gaˇ leh laˇ. Maˇ heˆ, hkuiˉ zuhˬ aꞈ kehˉ hkuiˉ zuhˬ hkaw, hkuiˉ zuhˬ hkaw daꞈ jaˇ ve le. Hkuiˉ zuhˬ chi teˇ hkeh suh tuˬ awˬ pon va htaw ve hk'e le hpehꞈ ve yoˬ. Yehˬ miˉ tawˍ ve awˬ keu lehˬ, naˆ tsuhˇ hpehꞈ ve k'o pa taw, yawˇ htaꞈ shu yaꞈ leh yawˇ htaꞈ tiˇ pehˍ tuˬ awˬ pon hpehꞈ piˇ lawˬ ve yoˬ. K'oˆ gaˇ ve awˬ taw nuˇ to shaˆ chi teˇ hpaˍ aˬ htoꞈ ma pa taw g'a suh ve le, htoꞈ ma pa taw shu g'aꞈ bawˆ ve g'a hkanˍ ve le. Yawˇ hui awˬ hk'aw lo cawˬ ve awˬ hpfuhˇ hk'aˆ ve awˬ ceuˬ oˇ ve htaꞈ pa taw hpehꞈ ve. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo chi miˬguiˬ htaꞈ caˉ daꞈ ve mawˇ jeˬ cawˬ maˇ jaˇ la ve teˇ yanˇ htaˇ, chi ve teˇ hpaˍ chi ngaˬ hui htaꞈ k'awꞈ hoˆ beh leh ngaˬ hui htaꞈ lehˬ k'awꞈ nyiˉ tsuhꞈ a laˇ k'o, ngaˬ hui ve co ha chi g'a nu ve. Chi miˬguiˬ ve paw sha ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ lehˬ, mvuhꞈ hk'a shuˍ hpehꞈ leh uiˍ la vaiˇ jaˇ leh teˇ hkui tiˉ ngaˬ hui htaꞈ hoˆ beh laˇ htaˇ, ngaˬ hui awˬ shiˍ nawꞈ la maˇ g'a mehˍ. Chi pa taw ngaˬ hui ve tehꞈ k'oˆ taˍ leh ngaˬ hui geh lo cawˬ taˍ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ aˉ yanˇ kanˇ paˆ hpu shi mawˇ jeˬ chi teˇ hpaˍ htaꞈ pa taw, ngaˬ hui ve co ha suh ve maˇ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, chi ve teˇ hpaˍ ngaˬ hui geh cawˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui htaꞈ taˇ hoˆ beh tcuh. Chi teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo g'aˇ ve chaw hpehꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ hkuˉ te ve paw sha ve chaw haˉ paˍ chi maˇ g'a. Yawˇ paw sha jaˇ ve awˬ ceuˬ chi yawˇ htaꞈ hoˆ beh leh G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ yawˇ maˇ na yuˬ g'a-oˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve pa taw, ngaˬ hui oˇ hk'e maˇ hpehꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ mehˍ. Awˬ leh meuˇ shehˆ maˬ teˇ maˬ yuˬ lo k'o awˬ hk'aw leh, bon hkawˇ k'oˆ ve teˇ hpaˍ chi ngaˬ hui na yuˬ leh g'aꞈ te ve maˇ cawˬ k'o lehˬ, a hk'e le hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve le. Ngaˬ hui pa naw-e awˬ gaˬ tsuhˇ k'oˆ ve naˉ, pa naw-e awˬ caˇ k'o caˇ mehˍ a k'oˆ ve, yaꞈ hk'aˇ hk'aˬ ma caˇ mehˍ kaꞈ caˇ mehˍ awˬ g'aˇ cawˬ ve maˇ heˆ le. Lehˬ ngaˬ hui vaˇ tu k'oˆ ve teˇ chi caˇ mehˍ jaˇ k'oˆ ve yoˬ. Vaˇ tu hk'aˬ nyi hk'aˇ juˬ caˇ peuˬ g'a caˇ peuˬ ngaˬ hui awˬ pon awˬ g'aˇ hpehꞈ ve maˇ heˆ. Chi pa taw ngaˬ hui bon hkawˇ k'oˆ ve teˇ hpaˍ chaw hk'aˬ ma na kaꞈ na, hk'aˬ ma shiˍ kaꞈ shiˍ, hk'aˬ ma puiˉ kaꞈ puiˉ, nawˬ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo nawˬ maˇ yehˇ tawˆ ve ceh ceh, nawˬ awˬ pon awˬ ba awˬ bon maˇ cawˬ. Yaˍkoˆ liꞈ ka naˉ ve 1 maˬ ka naˉ 22, 26 awˬ hk'aw lo, nawˬ hui lehˬ bon hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh te ve chaw hpehꞈ piˇ-oˆ. Kaˇ ve chaw ceh tiˉ htaꞈ hpehꞈ piˇ. Kaˇ ve chaw ceh tiˉ hpehꞈ k'o, nawˬ hui a shu yawˇ awˬ to htaꞈ heˍ paˍ hpehꞈ ve ceˇ. Bon hkawˇ g'a shiˍ-a ve ceˇ, kaˇ ve ceˇ leh maˇ na yuˬ maˇ te k'o, a hk'e ve ceˇ. Tawˇ hkawˇ ve htaꞈ g'a kaˇ leh maˇ te ve chaw hk'aˬ ve teˇ g'aˇ maˇ k'oˆ, mehˆ g'uˇ awˬ hk'aw lo yawˇ ve mehˆ hpfuhˇ htaꞈ nyi chaw a shuˍ ve ceˇ. Bon hkawˇ htaꞈ g'a kaˇ ve chi mehˆ g'uˇ a nyi ve hk'e yoˬ k'oˆ ve, a shu yawˇ ve yaꞈ kuiˬ htaꞈ mawˬ ve. Leh awˬ lawn k'o, yawˇ ve mehˆ hpfuhˇ htaꞈ nyi peuˬ hk'awꞈ nawˉ, yawˇ tawˆ k'ai htaˇ yawˇ ve awˬ hoꞈ ha htaꞈ teˇ cawˬ haˉ leuˆ k'ai ve yoˬ. Chaw htaꞈ ponˬ piˇ ve biˇ ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ htaꞈ nyi tcuhˉ taˍ ve chaw lehˬ, kaˇ leh leuˆ k'ai ve chaw maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ, yawˇ na yuˬ leh te ve chaw hpehꞈ ve pa taw, yawˇ hk'a te ve kanˉ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo awˬ bon uiˍ ve yoˬ. Kaˇ leh na yuˬ leh te htaˇ hehꞈ bon hkawˇ k'oˆ ve chi awˬ tehˬ awˬ na awˬ bon cawˬ ve awˬ lawn Liꞈ hpu hk'aw lo maˍ laˇ ve, yaꞈ sheh htaˇ ve hkuˉ te ve paw sha ve chaw haˉ paˍ teˇ g'aˇ awˬ hk'aw lo yawˇ g'a hpu taˍ ve awˬ ceuˬ, yawˇ hk'aw lo daꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ hk'a maˇ maˇ cawˬ taˍ ve le tehꞈ k'oˆ k'o, haˉ chawˇ haˉ paˆ maˇ te, chaw htaꞈ maˇ tiˇ pehˍ, shu ve mawˇ htaꞈ maˇ hk'awˇ, shu htaꞈ maˇ heˆ shaˉ hkiˆ maˇ hkanˍ, awˬ pa awˬ e htaꞈ yawˇ yawˇ ya te ve k'oˆ ve daꞈ jaˇ ve ngaˇ maˬ cawˬ ve pa taw, ngaˇ maˬ chi ve htaꞈ k'awꞈ biˇ la tuˬ awˬ pon, nawˬ ve mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ hawˉ baˬ leh haˍ yaˇ g'awˇ yaˇ htaꞈ piˇ-oˆ k'oˆ leh, teˇ maˬ k'awꞈ pawˇ keu leh k'awꞈ htehˍ piˇ-a ve teˇ yanˇ htaˇ, aˬ htoꞈ ma hpehꞈ k'ai le. Suhˉ toˍ nyaˆ le vaꞈ u hpehꞈ k'ai ve hk'a peu-eˬ teꞈ chiˇ maˇ cawˬ caweh hpehꞈ k'ai ve awˬ lawn k'o, yawˇ maˇ na yuˬ maˇ g'aꞈ te g'a ve htaꞈ pa taw yoˬ. Yawˇ bon hkawˇ hk'aˬ ma shiˍ hk'aˬ ma puiˉ leh ngaˬ hui hk'aˬ ma cawˬ a cawˬ na yuˬ leh g'aꞈ te ve maˇ cawˬ k'o, teꞈ chiˉ kaꞈ awˬ bon maˇ cawˬ k'oˆ ve chi awˬ lawn chi ngaˬ hui htaꞈ maˍ taˉ laˇ ve pa taw, aˬ htoꞈ ma pa taw chi hk'e hpehꞈ la ve le. Ngaˬ hui baˬ taˉ cawˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ maˇ baˬ g'a ve, maˇ pfuhˇ toˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui pfuhˇ toˇ ve pa taw hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, bon hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ g'a tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo ngaˬ ve mawˇ jeˬ, ngaˬ ve hpu shi, ngaˬ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ, ngaˬ ve aˉ yaˇ, ngaˬ ve kanˇ paˆ k'oˆ leh ngaˬ ngaˬ k'oˆ ve chi hk'a peu-eˬ htaꞈ baˬ taˉ loˬ le. Ngaˬ hui htaꞈ hpeh tsuhꞈ taˍ leh hawˆ tiˍ taˍ laˇ ve venˇbaˆ lawˇ hpaꞈ uiˍ ve sheˉ lai ve teˇ hpaˍ htaꞈ hpui baˬ veuˬ. G'a kaˇ ve bon hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ g'a tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu htaꞈ ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw chehˇ tcuh leh a shaꞈ teꞈ k'ai veuˬ. Mawꞈ htaw paˍ teˇ hpaˍ chi, mawꞈ teˇ hpaˍ dawˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ cuˇ leh mawꞈ htaꞈ htaw yuˬ ve law. Mawꞈ teˇ hpaˍ kaꞈ yawˇ caˇ gaˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ maˇ baˬ g'a ve pa taw, awˬ leh meuˇ k'o mawꞈ htaw paˍ ve laꞈ sheh hk'aw g'a yaw suh ve yoˬ. Ngaˬ hui teˇ hpaˍ kaꞈ miˬguiˬ htaꞈ caˉ daꞈ ve sheˉ lai ve lawˇ hpaꞈ uiˍ ve hpu shi mawˇ jeˬ ngaˬ ve ngaˬ ve tehꞈ k'oˆ ve chi teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui maˇ baˬ g'a k'o, ngaˬ hui htawˇ luˬ k'ai sheˆ k'ai laˇ mehˍ. Luˬ k'ai sheˆ k'ai ve awˬ ceuˬ maˇ hpehꞈ tuˬ, hpehˇ baˬ cawˇ ve awˬ ceuˬ k'o hpehˇ baˬ le. Ngaˬ hui na yuˬ cawˇ ve awˬ ceuˬ k'o ngaˬ hui na yuˬ ve hk'aw lo a shaꞈ teꞈ k'ai leh, awˬ bon g'a ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ piˇ-a veuˬ tehꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ shaˍ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ ve mvuhˇ naw pa G'uiˬsha-oˬ, G'uiˬsha ve awˬ bon pa taw, teˇ haˉ maˇ gawˬ lehˬ zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ g'a zuhꞈ g'aˇ g'a jehˇ ve awˬ hk'oˆ, daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ hk'aw g'a nawˇ la leh a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ peuˬ ve awˬ pon G'uiˬsha htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. G'uiˬsha piˇ laˇ ve daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ yanˇ naˍ liꞈ chi awˬ pon G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw k'awꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. G'uiˬsha ngaˬ geh teˇ geh chehˇ laˇ sheˍ. A shaꞈ teꞈ ve htaꞈ uˉ peunˍ laˇ, a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ haꞈ shaˉ laˇ. A shaꞈ teꞈ ve hk'oˆ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ. Teˇ nyi ma toˇ ve yiˬ ve k'ai ve laˬ ve te ve dawˇ ve a shaꞈ hu ve kanˉ te ve ca caˇ g'aꞈ caˇ ve, hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui loˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ yehˇ tuˬ hpu shi mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ keu daꞈ ve hk'e ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ-oˆ. Venˇbaˆ beˬ ve hk'a suhˍ ngaˬ hui maˇ g'a k'ai tuˬ awˬ pon Awˬ ha hpu ngaˬ geh chehˇ leh sheh yuˬ laˇ ve hk'e, g'a tawˍ daꞈ ve haiˬ ve kanˇ paˆ htaꞈ tawˍ daꞈ hkanˍ daꞈ g'a tuˬ ve mvuhˇ naw ve cuˇ yiˍ maˍ yiˍ G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu kanˇ paˆ kaꞈ ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ sheˍ. Naˬ chehˇ gawˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ venˇbaˆ htaꞈ hpehˇ laˇ ha k'aˉ ve awˬ hk'aw gu na laˇ ve hk'e, dawˇ haˍ hpehꞈ bawˬ ve nyi ma luˬ ve chaw teˇ hpaˍ htawˇ dawˇ sha gaˇ sha ve awˬ bon htaꞈ naꞈ laˇ. Yehˬ law k'a law yaˇ law duˬ law hpu law shi law kanˉ awˬ lawn laiˉ ceuˬ shuˍ shaꞈ peuˬ taˆ ve awˬ vuiˬ hk'a peuˬ kaꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. G'uiˬsha awˬ hk'aw lo dawˇ sha gawˬ lehˬ leh k'awehˇ lawˬ ve hk'aw teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ ga laˇ sheˍ. A shaꞈ mawˇ ve chaw mawˇ a poˍ a pi teˇ hpaˍ, mehˇchawˇ paˍ mehˇchawˇma yaˇ cuˬ shi fuˉ kuˆ nyi teˇ hpaˍ ngaˬ hui ve awˬ pa awˬ e ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ awˬ hkuiˉ awˬ maˉ awˬ hawehˬ awˬ haˆ awˬ pon hk'a gaˬ, yehˬ yaˇ k'a yaˇ hk'a peu-eˬ loˍ ve awˬ to chehˇ sha ve nyi ma dawˇ sha ve caˇ mehˍ ve awˬ bon G'uiˬsha piˇ laˇ ve hk'e, teˇ nyi ma ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ henˇ yuˬ ve pa taw, a shaꞈ teꞈ hkawˇ maˇ nawˇ lawˬ lawˬ a shaꞈ teꞈ mehˍ ve a shaꞈ teꞈ pyawˬ ve awˬ bon kaꞈ, G'uiˬsha yaꞈ nyi ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ-oˆ tehꞈ nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ leh chiˇ aꞈ ve yoˬ. Chi miˬguiˬ hk'oˆ dawˇ haˍ hpehꞈ bawˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha ha k'aˉ leh ga laˇ ve pa taw dawˇ sha gaˇ sha laˇ tuˬ awˬ pon leh, miˬguiˬ hk'oˆ a shaꞈ teꞈ chehˇ htaˇ miˬguiˬ htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ ceuˬ hawˆ tiˍ taˍ ve pa taw ha lehˬ maˇ g'a ve awˬ ceuˬ maˇ hpehꞈ leh, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ henˇ yuˬ leh ponˬ ve hpehˇ ve awˬ bon htaꞈ g'a ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ leh, g'a nuˇ kuiˬ cawˬ ve baˆ htaꞈ hpehˇ laˇ ve hk'e, teˇ nyi ma haꞈ shaˉ lehˬ daꞈ ve awˬ bon piˇ laˇ tuˬ, G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw ngaˬ hui bon lawˬ chiˇ aꞈ htaˇ, ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve teˇ g'aˇ tiˉ ve htehꞈ hk'awꞈ paˍ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh bon lawˬ chiˇ aꞈ laˇ mvuhˇ naw Awˬ pa ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, Aˍmenˍ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ chi beuꞈ htaꞈ tanˬ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ. G'a te g'a tiˉ awˬ g'aˇ yuˬ leh, gaˬ la pa htawˇ maˇ cawˬ yaˇ. Dawˇ haˍ tuˬ ngaˬ htaꞈ cawˬ zuhˬ chehˇ, ha lehˬ tuˬ awˬ ceuˬ maˇ cawˬ. Naˬ hoꞈ k'awꞈ ngaˬ cawˬ toˇ chehˇ ve, dawˇ haˍ tuˬ kawˆ tuˬ biˇ chehˇ. Oˇ htaˇ ngaˬ awˬ hk'oˆ g'a kaˇ ve, htaꞈ dawˇ haˍ ha lehˬ cawˬ piˇ. Daꞈ ve tawˇ hkawˇ, daꞈ ve tawˇ hkawˇ, a tuˬ uiˍ ve Yeˍsuˆ geh tawˆ la, geh tawˆ la. Ngaˬ hk'aw biˇ laˇ, ngaˬ hk'aw biˇ laˇ, yawˇ ve ha lehˬ ve a tuˬ uiˍ jaˇ, uiˍ jaˇ. Daꞈ ve tawˇ hkawˇ, daꞈ ve tawˇ hkawˇ, mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo ngaˬ htaꞈ kuˬ chehˇ, ngaˬ hk'oˆ kuˬ chehˇ. Dawˇ law tuˬ hkawˇ, dawˇ law tuˬ hkawˇ, ngaˬ htaꞈ leh ponˬ laˇ tuˬ yoˬ. Yawˇ k'oˆ ve nyi ma haˆ haˆ te, kawˆ ve nyi ma taˇ cawˬ piˇ. Teˇ yanˇ le ngaˬ htaꞈ chiˇ nyi leh, taˇ kawˆ hk'aˬ htaˇ kaꞈ yawˇ lo. Chi beuꞈ ngaˬ Yeˍsuˆ htaꞈ yonˍ peuˬ, ngaˬ venˇbaˆ hk'a peu-eˬ yawˇ ponˬ. Yawˇ lehˬ ngaˬ ve awˬ g'aˇ peu kuiˬ, ngaˬ ve awˬ veuˬ hk'a peu-eˬ ponˬ. Daꞈ ve tawˇ hkawˇ, daꞈ ve tawˇ hkawˇ, a tuˬ uiˍ ve Yeˍsuˆ geh tawˆ la, geh tawˆ la. Ngaˬ hk'aw biˇ laˇ, ngaˬ hk'aw biˇ laˇ, yawˇ ve ha lehˬ ve a tuˬ uiˍ jaˇ, uiˍ jaˇ. Daꞈ ve tawˇ hkawˇ, daꞈ ve tawˇ hkawˇ, mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo ngaˬ htaꞈ kuˬ chehˇ, ngaˬ hk'oˆ kuˬ chehˇ. Dawˇ law tuˬ hkawˇ, dawˇ law tuˬ hkawˇ, ngaˬ htaꞈ leh ponˬ laˇ tuˬ yoˬ. Yawˇ lehˬ ngaˬ htaꞈ haꞈ shaˉ shehˍ hpaˇ, teˇ yanˇ le haꞈ shaˉ laˇ chehˇ. Yawˇ ve mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ hui, ngaˬ htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ shaw chehˇ. Mvuhˇ nyi awˬ g'euˆ baˬ laˇ peuˬ leh, mvuhˇ nyi g'euˆ loꞈ-e htaˇ gaˬ k'o, daꞈ kehˬ jaˇ ve mvuhˇ shawˉ awˬ hk'aw, teˇ geh G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh. Daꞈ ve tawˇ hkawˇ, daꞈ ve tawˇ hkawˇ, a tuˬ uiˍ ve Yeˍsuˆ yawˇ geh tawˆ la. Ngaˬ hk'aw biˇ laˇ, ngaˬ hk'aw biˇ laˇ, yawˇ ve ha lehˬ ve a tuˬ uiˍ jaˇ, uiˍ jaˇ. Daꞈ ve tawˇ hkawˇ, daꞈ ve tawˇ hkawˇ, mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo ngaˬ htaꞈ kuˬ chehˇ, ngaˬ hk'oˆ kuˬ chehˇ. Dawˇ law tuˬ hkawˇ, dawˇ law tuˬ hkawˇ, ngaˬ htaꞈ leh ponˬ laˇ tuˬ yoˬ. Daꞈ ve tawˇ hkawˇ, daꞈ ve tawˇ hkawˇ.